Vale, más chapa. ¿Está muerto? Sí, está muerto. Él y también Georgie. Es la mejor noticia que he oído en mucho tiempo. Vaya si lo es. ¿Y ahora qué? ¿Cómo que y ahora qué? Se acabó, se ha terminado. No estoy hablando contigo. Eso. Que Sal Marcano haya muerto no significa que esto haya acabado. Has hecho algo tan grande que ha desatado una tormenta en esta ciudad. Una tormenta que tardará tiempo en pasar. Si es que pasa. Les va a reventar. Con Marcano muerto, New Bordeaux me pertenece. Nadie se interpondrá en mi camino. No puedes hablar en serio. La idea no era sustituir a Marcano, era quitarlo de en medio. Esta ciudad ya ha sufrido bastante, no necesita otro Esta Sal ciudad Marcano. tiene que estar de coña. Esta ciudad es una letrina. La gente viene a follar, a beber y a colocarse. Vigila esa boca tan sucia. Así es esta ciudad, padre. Si no se le pone un nuevo Sal Marcano, cagará otro ella misma. Es cierto. Si no soy yo, seguro que será algún otro. Quizás alguien peor. Amén. Lincoln. ¿Recuerdas lo que me dijiste al volver de la guerra? Querías ir a California y dejar todo esto atrás para empezar de nuevo. Sí. Bueno, pues no es demasiado tarde. Todavía puedes ir. Vete y no mires atrás. Mira, me gustaría quedarme y debatir los pros y los contras de los diferentes cabecillas del crimen, pero tengo cosas que hacer. Este lo digo. Te voy a dar un consejo. Esos miserables con los que has estado trabajando, mátalos. Entiérralos antes de que te entierren a ti. Hostia, Cassandra y yo de ti. Ya nos veremos, padre. Se van a ellos, tío. Yo no creo. Que Dios me perdone por ayudarte, Lincoln. Me extraña mucho que... Pero si hagan haces algo. cualquier cosa que no sea marcharte, hemos acabado. ¿Me oyes? Padre, El alma de un hombre tiene un límite. Y el mío está a punto de romperse. Sí, padre. Me voy de aquí. Mira. Mejor que haga un marcano bueno. Antes que venga otro. Hay que ser listos. Lo siento, padre. Pero si tú lo entiendes.
Sal y Georgie ya no están. Y después de lo que hemos pasado, la ciudad es nuestra. Es la clase de noticia que nunca te aburres de escuchar. Después de todo, me resulta casi imposible hacerme a la idea de que lo hayamos conseguido. Eres un puto santo. Te admiro. All together, all alone. Tengo que ir a una cosa, esto es decisivo seguramente. ¿Qué es coffee? Hombre, yo creo que con ellos no me ayudaron. Y si no, es que si luego solo les valía, ¿sabes? Venga, voy a compartir. Os quiero, amigos. No estamos aquí por lo que hicimos, ni por lo que hicisteis. Estamos aquí porque hemos permanecido juntos. Y mientras se sigamos valía igualmente, fuertes, sí. nadie se atreverá a jodernos. Cuando mató a Marcano, Lincoln Clay tomó el mando. Pero no le bastó con dirigir la ciudad. Se expandió por todo el sur, llegó a Florida e incluso a las Carolinas. Ganaba tanto dinero y ha sido tan listo distribuyéndolo que se ha asegurado de que las manos apropiadas recibieran su parte. Yo pensé que sí lo quedaba solo con Chicago, tío. No. El hijo predilecto de la ciudad. Sí. Reconstruyó el Hollow. Compró Frisco Fields, reabrió el parque temático. Con todo ese dinero y propiedades se cree intocable, pero nadie es intocable. Podrá poner su nombre en algunos colegios y hospitales, hacer donaciones aquí y allí, pero nada lo absolverá de sus crímenes. Por eso quise hacer este documental. Quiero contar la verdad sobre Lincoln Clay. Lincoln se dejó arrastrar por todo. Drogas, alcohol, prostitución, de todo. Si había dinero, ahí estaba. Yo no era así. Al verlo en las noticias, pavoneándose, a veces, creo que debería haber muerto en el bar con los demás.
Eso me daría paz, supongo. Un poco egoísta él, pero de mala manera. Pobrecito. Bueno. No eres padre. Ay, padre. ¡Apague eso! No tengo nada más que decir sobre todo esto. Se acabó. Ooh, baby, it's a long way down to the bottom of the river. Hold my hand. Ooh, baby, it's a long Que me way gusta jugar un down, juego, a tío. long way down. If you get sweet or if you get nice, Doc's gonna call in the Qué placer a nada. and check the cupboard for your daddy's gun. Red sun rises like an early morning. The Lord's gonna come for your firstborn son. Yo que no sé si voy a poder seguir jugando ahora. A ver qué comerse los créditos, ¿eh? Pues muy bien. Ahora ya tampoco voy a jugar más nada. Lo cierro ahora. Estoy seguro que si escogía gobernar solo, se iba a liar. Yo a lo gordo. Deja que le pregunte algo. ¡Senador! ¿Dónde estaba cuando asesinaron a John Fitzgerald Kennedy? Yo no lo recuerdo. En casa, creo. No me acuerdo. En casa, creo. ¿Sabe dónde estaba yo? En una choza en Vietnam, desmembrando a una vieja, cortándola poco a poco. ¿Sabe por qué? Porque su hijo era un oficial vietnamita. Y era la única forma de lograr que hablara. Lo que nos dijo salvó la vida de toda una sección. 42 hombres. Hombres que vivieron otro día porque estuve dispuesto a usar la sierra con aquella vieja. ¡Siéntate y cállate de una puta vez! Ahora que el interrogado es él, no. He hecho un montón de cosas horribles. En nombre de este país. Y tendré pesadillas el resto de mi vida. Pero las hice porque creía en la lucha, creía en lo que este país defendía. Así que, estar allí hasta los cojones de barro con trozos de aquella vieja por todas partes y escuchar que acababan de meterle un tiro al presidente de los Estados Unidos, bueno, en aquel momento supe que no iba a permitirlo. Que encontraría una forma de enmendarlo, tardara lo que tardara. Estoy diciendo que Sal Marcano y un grupo de conspiradores mataron a JFK. Es lo más absurdo que he escuchado jamás. Supuse que dirías eso. ¡Quietos, joder! ¿Qué está haciendo? Esto... está loco, sí. Yo no culpo a nadie de sus ambiciones, senador. Y desde luego tú eras ambicioso, ¿no? Estudiaste Derecho. Fuiste fiscal del distrito.
Y al final, llegaste a senador. Cuando murió Sal Marcano, miré sus archivos. Imagina mi sorpresa cuando vi tu nombre una y otra vez. La mafia quería a John Kennedy muerto y tú les ayudaste encantado. Hay cámaras en todos los lados, testigos. No me te digas, saldrás serás con la idiota. tuya. Quiero que lo vean, porque así sabrán que no voy a acabar contigo. Voy a empezar contigo. Y a seguir con ellos. Y a chuparlo, tío. Caballeros, Se